Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan doula, ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso pohn Pohnpei ieu, sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken kan, wauneki sapwellimar Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap keidi koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh pil ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh e pid kawaupen Hand Washing Day nan Pohnpei. United Nations International Children's Emergency Fund, de UNICEF, de pali ehu me kin pwukoahki apwalipen anahn karuwaru en irail seri kan, patohiong nan prokram en kawauwih Global Hand Washing Day nan term me pato PICS ni Oktohpe 6, pahr 2023. Duwen me sansal sang ohpis en UNICEF, Oktohpe 15 en pahr koaros, iei rahn me wehi kan nan sampah kin ketipene de patepene oh kawauwih rahn kesempwal wet. Keieun kasarawipen rahno tepda nan pahr 2008 mwohn soumwahu COVID-19 ahpw pwarada, oh ni ahnsowo, uwen tohtohn seri milion 120, de me sahpw riedek, me iangehr towehda prokram en hand washing wet. UNICEF patohwan ehuiong FSM oh Pohnpei State Department of Education oh kauwadahr Water, Sanitation and Hygiene, de WASH, prokram ehu ong sukuhl 11 nan Pohnpei. Kahrepen doadoahk wet iei pwehn sewese kaiahnehki seri kan mwomwen arail pahn kolokol mwakelekel en nan sukuhl, sang ni ar pahn tungoalenki pwohng de kamangai ehu ong pihl mwakelekel, wasahn omwiomw, dipwisoun omwiomw, kamwakel, oh soangen kasukuhl teikan me pidada mwakelekel en nan kelen sukuhl. Prokram en hand washing wet kokouda pwehn apwalih roson wahu en irail seri kan erein arail pahn patopato nan sukuhl. UNICEF pil patohwan kasalehda me prokram wet kin sewese kalaudehla en seri kan ar ineng oh pwarsek en sukuhl, sewese kakehlaka palien kasukuhl kan me pahn pwarasang irail kaperen soumwahu oh pil ni ahnsowohte kangoangehki irail ren nantihong kolokol wiepe de tiahk pwukat ong ansou kan me re pahn patohdo mwuhr. Sukuhl kan me iang towehda prokram wet iei me iangahki Our Lady of Mercy Catholic High School, de OLMCHS, Pohnpei Catholic School, de PCS, Omine School, Nett School, Awak School, Saladek School, Sapwalap School, Pohnlangas School, Roy School, Seymour School, oh Sokehs Powe School. Pil kapatahieng sukuhl riau tohrohr me patoh pahn apwalipen First Aid Program, me iei Calvary Christian Academy, de CCA, oh Colonia School. Oh uwen kasukuhl me re patohwan koledi de alkawehki nan prokram wet iei me re patohwan kaperen ni Hand Washing Day en pahr et me sansal ni mahlen, kapwatedahn poster, kisin kawehwe de kapahrek mwotomwot, oh pil ni sipai kan me kasansalada rahno. Mie activity de kamwadong limau kaunopada ong irail seri kan sang embassy en wehin liki kan oh ohpis kan me patoh pahn United Nations de UN, oh activity pwukat iei me pahn sansal. Keieu fishing game activity me kaunopada sang Australian Embassy. Keriau questionnaire game activity me kaunopada sang World Health Organization de WHO. Kesiluh Cloterm Hand Washing Challenge activity me kaunopada sang UNICEF. Kapahieu hand printing activity me kaunopada sang United Nations Development Programme de UNDP, oh keimwseklahn balloon toss activity me kaunopada sang US Embassy. Kisakis pil patohda nan kamwadong pwukat oh kisakis pwukat iei me iangahki dipwisoun sukuhl oh mehn mwadong. Likin activity pwukat mie question and answer de Q&A session, de ansou mwahu ong irail seri kan en patohwanda kalelapak ong irail weliepen embassy oh ohpis en UN kan me iang patohng program wet, oh kalelapak pwukat koaros doke apwalipen seri kan nan irair en wekdeklahn masanlahng de climate change, kahrepen irair wet, oh dahme konehng wiawi pwehn apwalih irail seri kan nan soangen irair akan me duwe met. Weliepen wehin liki kan me iang patohng UNICEF nan program en rahno iei me iangahki Second Secretary en Australian Embassy Rachel Wood, Ambassador en wehin US ong FSM Jennifer Johnson, Second Secretary en Japanese Embassy Okamoto Yasutaka, Consular en Chinese Embassy Zhang Weitao, Officer in Charge ong WHO Country Liaison Officer Northern Micronesia Dr. Shahin Housenov, me ni ansouo wia Acting Chief Legal Officer en ohpis wet, UN Resident Coordinator Jeff Van Heerden, oh UNICEF Pacific Representative Jonathan Fage. Iei Director en Pohnpei State Department of Education Stanley Etse, oh weliepen FSM Department of Education Early Childhood Coordinator Cynthia Simon me patohng irail pwukat. Miehte sukuhl nan FSM me saikinte iang paieki hand washing program oh pil iangahki wasahn omwiomw me kawehwehpe wiawi. UNICEF patohwan me kapehsepen WASH de WASH School 11 kan me sansalehr wia ehu arail tungoal iren kapehse program wet, oh sang ni wiepen doadoahk wet UNICEF pahn poposlahte arail tungoal pwukoa en kapehse activity kan me pidada WASH pwehn pil sewese kaiahngido sukuhl teikan en iang towehda program wet. Iei met audepen sapwellimatail rohng rahnwet. Komw kupwur kalahngan, like oh share rohng wet, subscribe ong V6AH YouTube channel, follow V6AH Facebook page, oh pil peipeiong V6AH AM radio, kilohertz 1449, FM radio 88.3, oh pil FSMTC cable TV channel 22, pwe komwi en kak mwahngih de patohwan rohng kapw akan me pahn patohdo mwurin met. Kalahngan oh kaselehlie.